Ja, imajo na Twitterju ena nova nagradna igra, Pop Non-Stop, ki ima ta en svoj slogan in vi lahko predlagate slogan za... Ne moreš tako kao z levo roko. Pop Non-Stop ima slogan neskončen, paket zabave. Vratarje! To je ta slogan. In zdaj, kdo si izmisli božga, ki ite se ne morete izmisliti božga, skoraj toliko dobrega, bo pa naprintan na majice. Tako in bojo ljudje z majicami hodili okrog. Vašim sloganom. Vaši slogan. To je moj slogan. in vi Pop to Non-Stop, to so Joške, recimo. To Ja, je dober naprimer, slogan. Ne, ker tisti, ki ne ve, bo fajn zvedel. Ja, bo zvedel. To je eno, drugo pa Joške, tweetat morate. tam, Sam tweetat morate. Vid pa Joške na isti strani. Ne, obravno, tweetat morate. A bomo mogli ponavljati? Pop Non-Stop, jaz sem Rob, to se on zmislil. On ne, jaz sem bil Robocop, ti si bil pa Čop, Jaz sem Čop, bil Čop. pa čop, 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 pazi za tabo laufa ovc trop. Tako da tweetite. Tweetite. Tweet. Kaj je to Twitter sploh? Kaj je? Ajde to. Stari, jaz sem čist na Twitteru.